Va, gracias. Si te vas, si te vas. Súper, gracias. Cuando tú quieras volver, si te vas a volver, pido perdón. La única forma de ser. Guardas de mi corazón para cuando tú quieras volver. Llegaron los huevos.
República Árabe Siria. Cuando quieras volver, si te he fallado te pido de la única forma que sé. Esa me quiere decir, papi. Para cuando tú quieras volver. Muchas gracias, disculpe. Si te he fallado te pido perdón de la única forma que sé. Sin lugar a dudas. Juan Francisco Seguí. Llegaron las compras. Super. Si te he fallado te pido perdón de la única forma. Bien, 2656 acá. Dios, ya falta un montón. Faltan 2 cuadritas. Justamente. Sí. 656, ya estamos en 27. Ya se ha hecho un pequeño embotellamiento. Yo me acuerdo por qué, ¿no? No despierten al niño.